saa sya vilingi wa maũvoo. Nakunĩkĩla saa yakwa nĩona yĩmbĩa nĩ saa 1:30 sya wĩoo, nĩ masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo ũmũnthĩ wa katano, matukũ 5, mwei wa 5, mwaka wa 2023. Nĩ ũvilingi ngũnengeleelya ĩmwe kwa ĩmwe maũvoo ala makĩtĩkie mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. No tũkaneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ũtũme ũtũmani waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngũnengeleelya ũyambĩĩa na Mũtongoi TV, na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, kana YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsungi wa ũtukũ sukulunĩ wa mũsingi wa Kyamũlendũ Tala kwĩthĩwa e mũwae. Mũtavany'a Paul Mackenzie kũmanya ũtw'ĩo wa ĩkoani yake matukũ 10 mwai ũũ wa katano. Ene nthĩ kwendeka mamanyae ũndũ ndongoi syoo imathũkũmĩte. Na mũmanyĩw'a kuma Mũmbũnĩ North Masakũ kwenda atethw'e na fees wa university. Vilingi wa maũvoo. Karibu nĩ ũmanyĩthye, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda nĩwakwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa nĩ kana mũsungi wa ũtukũ sukulunĩ wa mũsingi wa Kyamũlendũ Tala Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, ũla wĩ na ũkũũ wa myaka vakuvĩ 50, nĩwĩthĩiwe ooaĩtwe kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, na vala ũkwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa ooaiwe nĩ nzangili ila ivithũkĩĩe sukulu ũũ kwananga na kũng'ea mũtambo wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima, kana transformer. Maovisaa ma volisi nĩmoosie mwĩĩ wa mũtũtia na kũũtwaa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa akw'ũ ya Kangundo Level 4. Ũkunĩkĩli ũendee. Ben Mũsaũ nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na livoti ĩno ya kyeva. Mũsungi ũmwe wa ũkũũ wa myaka vakuvĩ 50 nĩwooawa ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ kũya Tala Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsungi ũyũ ethũkũmaa masaa ma ũtukũ sukulunĩ wa mũsingi wa Kyamũlendũ, vala nzangili ila ivithũkĩie sukulu ũyũ ivikĩĩie na kwananga na kũng'ea mĩtambo ya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima, kana transformer. This is not something very pleasing. It is so sad, and especially to the teachers, because the deceased was a friend to this school, and he was so hardworking. Ũũ ũyũkaa o matukũ mavũthũ ĩtina wa ũng'ei wa mĩtambo ĩngĩ ya transformer kwanangwa isionĩ sya Father Hiran na Katanginĩ Matũngũlũ. Mwalimũ wa sukulu ũyũ, na ũla nĩwe senior teacher, Madam Diana Kyalo, nĩwenda ũkunĩkĩli ũtwaĩw'e mbeange kũkonia kĩko kĩĩ. Amwe ma andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia mayĩelesya kũkũnĩka mũno nĩ kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ. We wish that security may, you know, those ones who are concerned may do something about security in this area, because we have had so many challenges with our property as a school. So would wish that security may be taken care of in this area. Masyĩtwa makwa nĩtawa Florence Nundu, nthũkũmaa vaa Kyamũlendũ sukulu. Nĩ mũthũkũmi wa mũthenya ĩla kũvingĩtwe, but Morris nĩnaĩ nake ĩyoo, na twatiana, na namwĩa by saa 12 kwakya nĩngũtũma syana syũke ũmunya nũndũ nĩendaa kanisanĩ. Na ĩla syana syũkie kwakya saa 12 syĩthĩie ngeiti yĩ mbinge. Na ĩla yĩ mbinge, nĩvaumĩlile mũndũ ũmwe wa vu kĩsionĩ, oka ũsisya nĩ kyaũ kũte na sitima. Na ĩla ethĩie kũte na sitima, nĩmoonie mbuti syĩ vu ngeitinĩ na malilya na mamwĩta aema kwĩtĩka. Mbikĩa vau nĩw'o assistant chief ũlũkũnĩiwe simũ, ooka anakũnĩwa simũ, na twamũkũnĩa mũnene simũ, e o Mũlang'a atwĩa ũkĩte, na kũvika vu alimũ kadhaa mooka na silikalĩ yooka. Ĩla andũ onthe ma within mooka na tweethĩa Morris e mwove na syĩndũ syake syota na akaoawa. Komanda wa volisi kuma Matũngũlũ OCPD Peter Omondi nĩwavika kũkũsĩĩa ũaani ũyũ, ateo ndananeena na andĩki ma maũvoo, aiweta kana komanda wa volisi kauntinĩ ya Masakũ Joseph Ole Napeian nĩwe ũkwĩsa kumya ũneeni wa mũthya. Maovisa ma volisi nĩmoosa mwĩĩ wa mũtũtia na kũũtwaa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa akw'ũ ya Kangundo Level 4. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben, na tũisonga na mbee nĩ kana nzama yĩ mwanya nĩkwĩthĩwa yĩiseũvw'a ĩla ĩkũkonia atavany'a ma ndĩni kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni na maovisa ma silikalĩ kũmanya amwe ma atavany'a ma kyati ala maendee na kwĩyumĩlya kĩla ĩvinda. Kĩĩ kyavikĩĩwa ĩtina wa atavany'a ma ndĩni kĩvathũkany'o kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Makĩndũ kũkomana na kwĩtĩkĩlana kwĩthĩwa ve na nzama ya kwĩkĩa kĩthiminĩ atavany'a ala me na nzika, nzama ĩla ĩkethaa na ũtonyi wa kũvetanga atavany'a ma kyati kĩsionĩ kĩu matanamba ũvikĩĩa vandũ va kũũmĩsya ene nthĩ kana kũvuĩa ũtavany'a wĩ ũtee. Kennedy Mũlinge nake nĩwavika nthĩnĩ wa kĩkalo kĩu na atũmbanĩsya ĩlivoti. Chief wa location ya Makĩndũ, Jackson Kimende, ũla ĩvikĩte kĩkalonĩ kĩĩ kya atavany'a nĩwaweta vata mũnene wa nzama ĩsu ĩthĩwa wĩ kũĩkĩĩthya atavany'a mainavuĩa ũtavany'a wĩ ũtee wa aki sya kĩmũndũ. Na sisi kama serikali na kanisa tunasimama kwa umoja kusema kwamba kama Wakristo na kama Waislamu tutaongozwa na vitabu vyetu vya dini. Wakristo wako na kitabu ambacho kinaitwa Biblia, the Muslims have the Quran, ambazo hizo vitabu ndio vitabu vielelezo katika mambo ya kiimani. Kama viongozi tunakataa na tunakana yale mambo ambayo yanaendelea katika sehemu zile zingine. Mũũngamĩi wa makanisa ma Redeemed kauntinĩ ya Makueni, Bishop Japheth Munyao, nake aiweta maesa etĩkĩla ũmwe katĩ woo ũkũmanangĩa ĩsyĩtwa kumana na syĩko sya kyati na kũvena athaithi. Hatutaruhusu mtu yeyote, awe askofu, awe pastor, awe apostle, akaweze kulete maadili ama mafundisho ambayo yanaweza kusababisha kusakama na kuangamia kwa jamii ama kuambia watoto wasiende shuleni. Hii ni itikadi ambazo ni extreme na zimefanyika, na si ajabu hata zinaendelea kufanyika, na hii ya Mombasa ni kielelezo na ni mwanzo. Na kwa hivyo tumeamua kwa kauli moja, tutakuwa na baraza la interfaith ya kuchunguza extreme radicalization ama mafundisho ya isiyo iliyo katika maadili ya dini. Mũtavany'a wa mũsikiti wa Jamia Mosque Makĩndũ, Ustadh Juma, nake aiweta nĩmeyũmbanĩtye na nĩmeũkwatĩanĩa na silikalĩ na ndĩni ingĩ syĩ kĩvathũkany'o kũvetanga mĩkola ya ndĩni kĩsionĩ kya Makĩndũ. Na hayo yote ambayo kwamba yametokea katika upande hunu wa dini, kama Waislamu tumepinga na tumekataa. Hakuna Mungu wa kuamrisha kuua. Mungu ni wa kuamrisha kuabudiwa. Mungu amesema, "Sikuumba majini wala wanadamu wala viumbe vyovyote, hata miti na wadudu, nimewaumba wapate kunishukuru." Na kushukuru ni kumwabudu Mungu. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ mũvea Ken, na twĩ o kauntinĩ ĩsu ya Makueni nĩ kana ve na vata wa ene nthĩ kũmanya ndongoi ila masakũaa ũndũ ithũkũmĩte maatĩĩe mĩtalatala ya kũthiana ũthũkũmi kwa nzĩa ya masavu na kũia record. Ũu nĩ kwĩanana na ikundi ya kũsyaĩĩsya mĩthũkũmĩle ya mbunge ya Mzalendo. Kwĩanana na livoti sya ikundi yĩĩ nĩ kana ene nthĩ aingĩ maimanyaa ndongoi syoo syaĩle ũkũna wĩa wĩva, na kĩtuminĩ kĩu nĩmakothaa ũsakũa kana kũtũnga ndongoi itathũkũmaa kĩvĩlanĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩ livota witũ kuma Wote Makueni. Kwĩanana na avisa wa maũndũ meũkonya data Gĩtongo wa Mary wa ĩshirika ya Mzalendo, na ĩla yĩthaa yĩ metho ma mwene nthĩ ĩũlũ wa kĩla kĩendee mbungenĩ, nĩ kana namba nene ya ene nthĩ mayĩthaa mesĩ ayumbe ala masakũiwe maĩlĩte ũkũna wĩa mwaũ kana maĩlĩte ũmathũkũma ata. Kũu akĩweta kana ene nthĩ aingĩ makothaa ũtwaa mathĩna ma kĩ-mũsyĩ, ta mathĩna meũkonya syathĩ sya mathiko, alũsi na syathĩ ingĩ, makũlwa nĩ maũndũ ma vata ala ayumbe mavanĩĩwe. Wakenya wengi huwa hawaelewi mbunge amechaguliwa kufanya nini katika bunge. Utapatana na Wakenya ambao wanapelekea mbunge shida zao ambazo ni za kibinafsi, kama shida za kuna matanga, shida za harusi, shida zile ambazo ni za kibinafsi. Na hizi ni shida ambazo huwa wananchi wanapelekewa bunge kwa sababu nchi yetu ina matatizo na ufukara. Lakini ikiwa wabunge ambao tunachagua kuwapeleka bungeni wataenda kufanya kazi ambayo tuliwachagulia, shida hizi za kibinafsi zingine hazingekuwepo. Kama shida za kupeleka watoto shule, wangekuwa washatengeneza sheria ambayo inafanya kama bursary inakuwa ni structured, wananchi ambao hawawezi kusomesha watoto wanazipata pale kwa njia ambayo ni shwari kabisa, njia ambayo haina ufisadi, njia ambayo mtoto ambaye anahitaji zile fedha hatafungiwa. Ikiwa ni hospitali, pia wabunge wana zile nguvu za kufanya kwamba kila Mkenya ana insurance ya hospitali. Akiingia katika hospitali yoyote ambayo ni ya kiserikali, hataitishwa fedha, atatibiwa pale vile ambavyo inapaswa. Ĩshirika ya Mzalendo nĩyovaa kavyũ kũlĩ kwosa ũvoo wa kĩla mũyumbe na kĩla waneenie na kĩla wĩkĩte kuma asakũwa ta mũyumbe. Ĩndĩ wĩthaa wĩ ũsengy'o ene nthĩ kũtũnga ĩngĩ ndongoi ivalũkĩte mũno kĩ-ũthũkũmi, kĩĩ akĩweta kana mũno kĩothotheawa nĩ ũkya na ĩndĩ kũlea ũmanya. Lakini kuna masikitiko ya kwamba hata kuna wabunge ambao huwa tuna highlight hawajafanya kazi ya kutosha bungeni, lakini huwa wanachaguliwa. La, huwa wanachaguliwa kwa ajili wananchi bado hawajaelewa kazi ya mbunge. Mbunge si kwenda kupayuka pale katika mikutano ya kisiasa. Mbunge ni kwenda pale bungeni na kufanyia wananchi kazi. Hata CDF ni asilimia 5 tu ya fedha ambazo huwa zinatumika hapa nchini. Kwa hivyo mbunge akisema anashughulikia CDF, anashughulikia asilimia 5 tu. Akĩneena mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Wote nthĩnĩ wa ũmbano na ene nthĩ na ene ianda ĩũlũ wa kĩsomo kya mwene nthĩ, ĩũlũ wa kĩla ayumbe maĩlĩwe nĩ ũkũna, Kĩtongo nĩwaweta kana ayumbe ala masakũiwe keka nĩmeanĩasya kĩla mavanĩĩwe, mathĩna maingĩ nĩ kũoleka. Ũthuthyo yumwa kwa ene nthĩ yĩla mathi kũsakũana, masisye maikatũngĩe ndongoi ila itanaathũkũma ũndũ vaĩlĩte kwĩanana na kĩla mavanĩĩwe. Huwa tunawahamasisha wananchi kazi ambazo ni za wabunge, na huwa tunaomba wananchi wakati ambapo wanachagua wabunge, wachague mbunge ambaye atakayeenda kufanya zile kazi ambazo wanafaa kufanya, atazitenda zile kazi kwa ustadi ama kwa uhodari kabisa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Nĩ mũvea Kyalo. Tũsonge na mbee tũthi kwake Ben Mwaka. Mũyumbe wa Yatta Robert Basil nĩwaweta kana kwĩsĩla vinya wa mbunge nũkũsukumĩĩa kũkaswa nati kwa mĩao maũndũnĩ ma mĩtũmĩĩle ya mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, no kana kũsiĩĩa mĩtuo ya andũ kũnyaĩĩkasya maũvoo ma kwelũlũkya na ĩtina kũvaka ndaka masyĩtwa na ũthũkũmi wa atongoi asakũe. Basil eweta nũkwatĩte kuma kwa ene nthĩ ma kĩsio kyake maũvoo maingĩ ma kũmakya kyumwanĩ kĩĩ ma ĩthangũ ĩna ala maneethĩtwe kana ala meethĩĩtwe mainyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, maimũweta ta ũtendeew'a nĩ ũtongoi wa ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũkũnĩa ayumbe ma kyama kĩĩ kũsukumĩĩwa kwĩkony'a kana mekonye umyanĩ wĩ mwanya no kana kũũngamĩa maandamano ma Azimio. Maũvoo ala waweta nĩ ma ũvũngũ mũthei na ndamesĩ o na vanini. Mwaka tũelesye. Basil eweta nzama ya kũlũnga ũnyaĩĩkya wa maũvoo, Media Council of Kenya, nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa ngũnũ kũsyĩmana na nzangili ila syĩvithĩte sektanĩ ĩĩ, kũnyaĩĩkya nzeke, kwĩkĩa kĩko masyĩtwa ma ateti na andũ angĩ kwa itumi syoo sya kĩmbithĩ ila masyĩsĩ mo ene. Na nĩngũkũlya Media Council ya Kenya nayo yose atũa kwa andũ ala meũnyaĩĩkya ũvũngũ na mekũandĩka kolokolo nthĩnĩ ya mitandao, nũndũ katiba nĩyaĩtye andũ maeke kũ misuse social media kana kũ misuse information technology. Kwoou andũ ala mekwĩka syĩndũ sya mũthemba ũsu, nĩngũkũlya Media Council ĩmose atũa, onye ndimose atũa ta nĩ mũmbunge wa kĩsio kya Yatta kwa niaba ya andũ ma Yatta. Aineena na kameme kaa ka Mũtongoi TV, mũyumbe wa Yatta nũwavyaĩa ĩtheka ũkĩ wa ũla wĩthĩĩtwe ũithiũũkw'a mĩtandaonĩ ũimũkonany'a na ũneeni kana mũnene wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwĩthĩĩtwe aisukuma ndongoi nzakũe kyamanĩ kĩĩ syumye ilovia kũsangĩa mĩthyũmũ ya maandamano, kĩndũ kĩla waweta nĩ ũtumanu wa kwelũlũkya wa ũvũngũ na ũtaingwa itina o na imwe sya ũĩkĩĩku. Nĩnonie tũsamũ tũandĩkangĩtwe na andũ, twaũnthũkĩsya ĩsyĩtwa na twathũkĩsya mũnene witũ wa kyama kya Wiper ĩsyĩtwa. Nĩendaa asya mũndũ ũla ũkũandĩka syĩndũ isu, kya mbee ũsu nĩ kolokolo. Kĩndũ kya kelĩ nĩ mũndũ ũkwenda kũ distract andũ kumanwa maũndũ ala maendee. Andũ ala mekũandĩka gutter press na asinde, na andũ ma Yatta nĩtũũmakemea. Ateti ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ methĩĩtwe maitũla mũtĩ President ũnathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta kana nĩwe wĩthĩĩtwe ainengana ilovia ngwatanĩonĩ ya Azimio kũũngamĩa maandamano ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa syumwa mbũthũ mbĩtu o ũndũ ũmwe na myei kauta ĩnavĩta oyu. Kalonzo aineenea Kibera ũmbanonĩ wa mũthya wa Azimio wa katano ũnavĩtie, nũnawetie o nake e o na maso ma kũũngamĩa maandamano. Hapa hakuna ndururu ya Uhuru ya kuja hapa leo. Tumekuja hapa kama Azimio. Wengine nasema, "Oh, yeye ndiye ako na ile pesa, baba ako nayo ni nyingi. Anaweza kusimamia mambo haya." Wacha hata baba, mimi mwenyewe Buffalo Soldier naweza kugharimia mambo haya. Basil nĩwaweta nĩ ĩvinda oyu ya kũmũthũkũma mwene nthĩ na kana ũteti wa mbumano kũkinĩa na isando na kwelũkya ene nthĩ nĩ mũvĩtu. Vai mũndũ ũtesĩ yu nĩ ĩvinda ya ũthũkũma, na ti ĩvinda ya siasa, na Basil ndakũnaa siasa sya kũumangana kana siasa sya ũneena ũthũku ĩũlũ wa mũndũ ũngĩ. Yu ti ĩvinda ya siasa, nĩ ĩvinda ya ũthũkũma mwene nthĩ. Na mwene nthĩ vala ũĩ nenda ũmwĩa evetane na ũsoma kolokolo ũsu ũkwatie ũthiũũka mũtandaonĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Ben, na twĩlika livotinĩ ĩngĩ kũkonea mĩtandao nĩ kana amũika nĩmakũlw'a kwosa myanya ya mawĩa mĩtandaonĩ nĩ kana kwaĩlya mathayũ moo vandũ va kweteela mawĩa maovisinĩ ma silikalĩ. Nĩkwĩtha myanya ta mĩnini ĩsu ya maovisi ma silikalĩ. Ũũ waneenwa nĩ ngavana wa kaunti ya Embu Mwandu Cecily Mbarire kyathĩnĩ kya mũthenya wa amũika kuma kauntinĩ ĩsu, na kĩla kĩtwaiwe kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Embu. Mbarire easya amũika aingĩ ta methĩĩtwe maikwata mbesa kwĩsĩla mawĩa aya ma mĩtandaonĩ, ũndũ ũla ũvĩndũĩte mathayũ moo. Ben Mũsaũ na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Aineena na amũika aya na ala meũmbanĩe kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Embu kũtanĩa mũthenya wa amũika kauntinĩ ĩno ya Embu, Ngavana Cecily Mbarire nĩwaweta amũika aingĩ ta methĩĩtwe maikwata mbesa kwĩsĩla mawĩa aya ma mĩtandaonĩ, ũndũ ũla ũsenzetye mathayũ moo. For me, I'm just here to tell you young people, you have a government that is sensitive to you as young people. You have a government that wants to empower you. We do not want to misuse you. We do not want to start calling you for meetings and trainings 1 year to election or a few months to election. We want to start empowering you now. Your vote must count. O ĩngĩ nĩwamakũlya amũika kũkwatana na kũseũvya ikundi nĩ kana kũtetheka na mĩvango ya silikalĩ ta mbesa sya Youth Fund. We are going to be one big team, one big family of Embu County youth wanting to move forward. And we will even come closer at the sub-county level and train you there and make sure you access finances to start your business. Mũnini wa minista mũveani wa ICT, Dennis Itumbi, nĩwongela kwasya mawĩa aya ta ma kũĩkĩĩka na mayaĩle kũmew'ĩa nthoni. It is actually possible to earn online. If you have a pen or a phone, just write this website, LTV Plus. LTV Plus. Go Google that. Start your journey on online jobs. Let no one limit your dreams. No one has the capacity, the will, or the ability to stop you from getting to where you're going as long as you remain focused. Nake mũmbunge wa aka kauntinĩ ya Embu, Pamela Njoki, ngalĩko ĩ yake nĩwaathana kũthũkũma kwa vamwe na ovisi wa ngavana kũĩkĩĩthya amũika nĩmatetheka na mawĩa aya. I have established and had a meeting with an organization that is globally connected so that we can have this youth register and be trained on online jobs and they are assured of those jobs. So we will work closely together and they will be able to identify the jobs for them The only thing they need to have is just a good environment, and I know you have the TVETs and what have you, so that when they get these jobs, after training for 8 weeks, they'll be assured of jobs. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Livoti yake Ben ndũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ. Tũsembe matukanĩ na ngũsyoka na maũvoo mbeange. Ndendete ũthyũmũonĩ ũtũmani ũmwe, Caleb Musani easya maũvoo mokĩte nesa, na ĩndĩ akasya maovisa ma volisi nĩmeekie naĩ kũsiĩĩa Raila ngalĩko sya Shakahola. Na ĩndĩ ndongoi ya Azimio ũmũnthĩ Raila Odinga nũvikie ngalĩko isu sya Kilifi, Shakahola, na asiĩwa nĩ maovisa ma volisi ailika kĩthekanĩ kĩu kya Shakahola, vala mĩĩ mbee wa 110 ĩneethĩwe yĩvukũwa aatĩĩi ala meũkonanw'a na mũtavany'a Paul Mackenzie. Ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711223333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya. Mũkami Kimathi, mũka wa ũmwe wa okiti ma ũthasyo wa nthĩ ĩno, Dedan Kimathi, nũtiiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Aendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi kumanwa na mathĩna ma kũveva. Mũkami atiiwe nĩ thayũ ena ũkũũ wa myaka 96, vala ndongoi kĩvathũkany'o evo President William Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua, katĩ wa ndongoi ingĩ itũmie ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia. Na ĩndĩ twĩthukĩĩsya ũneeni wake Rigathi Gachagua, mũnini wa mũsumbĩ, na ĩndĩ ũneeni wake minista wa maũndũ ma ũtandĩthya Moses Kuria. Thank you. Let me take this opportunity to pass my condolences for the passing away of this heroine of this country. And as we are saddened by her demise, we also celebrate her life. And most important, the fortitude and the consistency. Mukami Kimathi never changed her ideals, despite living her life under very difficult conditions, and despite watching as many other of us enjoyed the benefits which her and her husband, Dedan Kimathi, struggled and fought for, even with Kimathi paying for his life. And for us, it is actually a call to patriotism and a call to look at the interest of the nation and the interest of future generations over our interest. We have woken up to the very sad news on the passing on of Mukami Kimathi, the widow of Field Marshal Dedan Kimathi Waciuri, the hero of our liberation struggle, the man who led our gallant freedom fighters in the Aberdare Mount Kenya forest to drive away the white colonialists and get our freedom back and our land. Mukami Kimathi has been the symbol of resilience. She has been the symbol of our defiance to oppression. She has been the mother of our liberation struggle, and she has been the beacon of hope surrounding the freedom fighters and their descendants. Na ĩndĩ thayũ wake ũthyũmũe na mũuo. Na twĩsonga na mbee nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma Mĩthanga Mũmbũnĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩweekaĩla andũ ma ngoo ya ũlau matetheesye kũĩva fees wa mwana woo Evans Kaloki, ũla nĩ mũmanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya Egerton University, na ũla ũkwamĩte mũsyĩ nũndũ wa kũkosa fees kwa kĩlungu kya myaka 3. Mũmanyĩw'a ũyũ nĩweekaĩla atongoi kauntinĩ ya Masakũ, evo ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na mũmbunge wa Machakos Town Caleb Mutiso Mule kũmũtetheesya. Daniel Mwongela nĩwavikie mũsyĩ kwa Kaloki na atũmbanĩsya ĩ livoti. Yu nditonya kwĩmene, nditonya kũkwata fees nesa. Yu neetya vinya kuma kũla mũĩ, selekalĩnĩ, kaũndĩnĩ, na mũndetheesye mwana ũũ atonye kũmina sukulu. Evans Kaloki, ũla nĩ mũmanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya Egerton University, elesya kana ethĩĩtwe na ĩvinda yũmũ mũno nthĩnĩ wa masomo make nũndũ wa ũkosa ndĩvi ya sukulu, ũndũ ũla ũtumĩte yu ndaũngamya masomo make kwa kĩlungu kya myaka 3 kĩatĩanĩsyo na kũsyoka mĩsyĩnĩ na kũlika ivalũanĩ nzikayonĩ sya ũmantha ndĩvi isu sya sukulu, ũndũ ũla ũtanesa ũnya mũthya. Ndilika mwaka wa 2016, ĩnokie wesethĩa nĩna, by first year nĩna issue na finance, wesethĩa na defer mwaka wa mbee. Nasyoka ĩngĩ namantha mbesa na nalika 2017. Na yu twĩvika 2021, wesethĩa naemewa ĩngĩ, nasyoka ĩngĩ na defer, na namina mwaka wakwa wa kana, yu nĩ mwaka wa katano nĩw'o ũtialĩte, na bado nĩnadifaie. Yu kũlingana na asyai makwa, vena problem ya school fees, nũndũ bado ve syana ingĩ syĩmbatĩĩe, na bado maĩ maemetwe, nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna thĩna wa kũĩva school fees ũsu. Na pia nĩnĩtatĩte ũtembea maovisinĩ ndimantha ũtethyo, lakini ngewonetele, ngewonetele, of which kĩndũ kyu kĩũtuma timeline yakwa ya kũmina school ĩendeea kwĩtha yĩ vaasa. Ĩngĩ ndaumbũla kana kĩthito kyake kya kũsangĩthya mbesa isu kĩinesa ũsyaa matunda, vala namo asyai make maendee na kũemeewa nĩ kũĩva ndĩvi ĩsu, ndakũlya yu andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩla katĩ na kũmũtetheesya kũĩva thiĩ ũsu wa visi wa ngili mbee wa 100 ĩla ũtaĩtwe sukulunĩ, nĩ kenda atonye ũmina masomo make na kũkĩlya mũsyĩ woo, o ũndũ ũmwe na kũtetheesya asyai make kũea ainae. Yu kwĩthĩwa oyu asyai makwa, kwanza tethe yakwa nĩmwĩsĩte ĩtha e mũwau, kũmwe kwake kwĩna the sciatic nerve yake ĩna problem, kwanda maũ, na yu ũkesa ĩthĩa ona inyia wakwa nĩwĩsĩte ĩtha ateũkwata mbesa nesa nũndũ wa kwina mbesa na athũkũmaa ũyo wa kyalani. Na yu nĩngũvoya the county government, His Excellency Honorable Wavinya Ndeti and the respective MP, Caleb Mule, and the area MCA, Nicholas Nzioka wa Ngondi, and the deputy governor, Francis Mwangangi, that mnisaidie at least nĩna mea ma kĩsomo nĩmine sukulu, wĩsethĩe netha nĩ mũndũ ndonya ũtethya family mavinda mokĩte, na andũ angĩ ona angĩ makoka mbee wakwa namina sukulu. Asante. Nake inyia wake ndaneena usũĩtwe nĩ tei, nĩwakaĩla atongoi vaa kauntinĩ ya Masakũ, evo ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso, mũnini wa ngavana, katĩ wa atongoi angĩ, methukĩĩsye kĩĩo kĩĩ na kũmũtetheesya Evans mina fees ũsu kwa sukulu nĩ kenda atonye kũendeea na masomo. Mwanake ũmwe wĩ Mumbuni Boys, onake ona thĩna wa fees, ekalaa o aikũa. Ve syana ingĩ, ve kangĩ ke primary, Baptist Primary School, na ve ũngĩ wĩ o course. Na nĩngwĩw'a ndisindwa mũno, nĩ na thĩna mwingĩ, ũkesa ĩsaĩthĩa nditonya kũsomethya. Nĩ mwĩta mũndetheesye, wĩsa ĩsaĩthĩa syana isyasoma na isyaumĩla nesa, wĩsa ĩthĩa ĩvinda yũkĩte nitonya kũtethya nthĩ ĩno. Kũkũlya ngavana wa Masakũ atonye kumĩla, atonye ũtũtetheesya, na andũ angĩ aingĩ ona ma kaunti ĩno matonye kumĩla, matonye ũtũtetheesya, mwana ũũ atonye kũmina sukulu nesa, na syana ila ingĩ ainae onamo maitonya ũmina sukulu nesa. Yu metho melekelwe kwa kũwa mũsyaĩĩsya na andũ ma ngoo ya ũlau ũndũ ũmwe na atongoi asu, nĩ kenda matetheesye Evans kũmina fees ũsu na kũmũtonyethya kũendeea na masomo make, ũndũ ũmwe na kũvikĩa ndoto yake na kũtetheesya asyai aa kũea ainae. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mĩthanga, Mumbuni, kauntinĩ ya Masakũ. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa amemba ma mbunge sya kaunti ma MCA kwenda mongelwe mũsaala na kũtĩthĩsya kũema kũvĩtũkĩthya budget ketha maũndũ ala manookĩlilye mayĩthĩnĩkĩwa kwa ĩlungu ya mĩthenya 14 yũkĩte. Yu ene nthĩ ma kaunti ya Embu mena mawoni kĩvathũkany'o. Amwe moo nĩmeũkwata mbau, angĩ maileana na wendekethyo ũũ maiteta kana ene nthĩ nĩ avinyĩĩku nĩ ngalama ya mĩkalĩle na ma MCA maĩlĩte kũvĩtya wendi wa mwene nthĩ mbee, ĩndĩ ti mawendi moo ene. Jina, mimi naitwa Agostino Njagi kutoka Embu. Nasema hii mambo ya MCA kusema waongezewe mshahara ni kama mtu aliomba kazi, hakujua mshahara ni pesa ngapi. Wale wanaona mshahara haitoshi, tunawaomba tafadhali wajiuzuru, uchaguzi ifanyike. Wale wanajua ile kazi wanataka na mshahara ile watalipwa, waingie kwa kiti. Na tungeuliza vizuri, wale watu wote wanasupport hiyo mjadala, sisi watu wa Embu tuwekewe hiyo list vizuri, ili tuwanyoroshe 2027. Majina naitwa Muriithi, mimi ni mfanyikazi wa bodaboda Embu Town. Hii mshahara ya ma MCA sioni kama iko sawa juu kulingana na mahali uchumi uko saa hii. Kunasemekana mambo mingi sana ya serikali, hata mishahara hawajalipwa. Sasa kusema ati waongezewe pesa nayo, hiyo sioni kama inafaa. Kwanza wanafaa waangalie mwananchi, juu kitu ya kwanza, uchumi wa chakula venye uko saa hii, ukisema ni kuwaongezea pesa, uchumi itashoot juu sana. So mi ningewaomba tu, hata inafaa hata wapunguziwe hiyo pesa, hata ili ingine iingie kwa mambo zingine huku kwa serikali, ili at least wengine wasiwe wanalala njaa. Jina ni Pauline Munyi. Okay, on my side, mi naweza sema wasiongezewe kwa sababu ya venye uchumi iko. Hiyo pesa ya kuongezea mshahara tu itumike ku neutralize our economy first. Kwa majina naitwa James Kamau Mwathi na mimi ni mkaaji wa hapa Embu. Vile nilisikia ma MCA wakisema waongezewe mshahara, hiyo ni haki, kwa maana gavana anapewa 1.2. Na kama gavana anapewa 1.2, hawa jamaa wanafaa kuwa, hata kama ni quarter wakule, kwa sababu hawa ndio tuko nao kwa ground. Hawa ndio wanafanyaga tupate kupatana na huyu gavana. Bila hawa, kuonana na gavana ni shida. Kwa hivyo hawa na wale watu hufanya kazi na wale watu wako na watu mashinani ni hao, hao, hao tu ma MCA. Kwa sababu tunapowaita waheshimiwa, ni waheshimiwa kwa sababu wanashughulikia sisi. Hao wengine tunawaita waheshimiwa na hata hatuwaoni, na hata hawana shughuli na sisi. Kwa sababu kama wangekuwa na shughuli na sisi, sasa kama wakati tuko na njaa ya unga, si wangekuwa wakitupita na kutuonesha plani yao wanafanya. Lakini sasa tunaenda tu kwa MCA kila asubuhi, jioni ni kwa MCA. Kwa hivyo MCA waongezewe mshahara kwa sababu wao ni watumishi kwa wote. Na twĩsonga na mbee nĩ kana silikalĩ nĩkũsyokea ĩseso ya kũvukũa mĩĩ ya andũ kĩsionĩ kya Shakahola kauntinĩ ya Kilifi kyumwanĩ kĩĩ tũendete, na ĩndĩ kana ĩseso ĩsu yĩsyokewa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ũũ wawetwa nĩ mũminista mũvĩanĩ wa ũsesei na maũndũ ma nthĩnĩ, Professor Kithure Kindiki, kavindanĩ kala ũkũneena na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Embu, ndambũkanĩ yake ya ũkunĩkĩli wa kĩwanza kya Moi Stadium, na kĩla kĩkwĩkwatĩw'a kũmbany'a kũtanĩa mũthenya wa Madaraka, vala waweta kwĩanana na ũkunĩkĩli ve na mĩĩ ĩngĩ ĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩtheka kĩu kya Shakahola. I think we are yet to come to terms with the seriousness and the gravity of that problem. That process is ongoing. I think today the teams there will be concluding the postmortem of the 110 bodies that were retrieved from the scene of crime. And next week, I think I should be returning there for the resumption of the exhumation process, because the experts are telling us we have more bodies in that scene of crime. We remain alert to make sure that our country is free from the threat of terror. Now, we also have the challenge in the Northern Rift Valley and the Upper Eastern Province, former Eastern Province or Eastern Region now, of cattle rustling and banditry and violence and death. Again, we are seized of that matter. We have made some progress, and I want to promise the people of Kenya, the same way we have defeated extremist terror networks, we will also defeat the bandits. But now there is a third threat again, and that is what has happened. Threats which are presented by religious extremism. And therefore, we have decided this event, sad as it is, is going to be the last one. We will do whatever it takes to make sure that we do not get this kind of harm ever again in our country. We will not stop at any length. Some of the measures are administrative. We have taken them. We have removed all those people who were in that area of responsibility. Not because we are condemning them, but we are asking them to stay out so that first we can establish what happened. Number two, we have decided that there must be accountability. This accountability will be in three strands. The first strand is we must ensure we punish all those who did what they did, those who killed our people in a cruel and degrading and inhuman manner must be visited with the worst form of punishment that is available in our law books. We are making good progress. We intend to make further arrests in the coming days. We have zeroed in on second and third tier collaborators to the main perpetrators of the Shakahola massacre, and we will punish them. We will prosecute them with the worst crimes possible.